JNV test na pass nom le Edutrack Coaching Center hin join in. Amun le aphat ho chu ahile, Tuibong Excellent Classroom. 5th December 2018 a kipan ding ahi. Bethel Shalom Inn. 10 December 2018 a kipan ding ahi. Chule B Aijalon Village. 11 December 2018 a kipan ding ahi. Kipa umtah khat chu, nu le pa neitalou ho dia course fee umlou ding ahi. Adang ho a ding ahile, fee hi 2000 hiding, chule a course phat sung hi lha 2 hiding ahi. JNV entrance test a mi chapang 70 ana pass in, Sainik a 2018 kumin mi thum ana lut in. Mun gamla a um JNV coaching la nom jouse, umna touna kisuh lou jeh in lungneo pou tin, ajeh chu hostel jong um ahin, chule amun a jong class eikilah peh pei pei diu ahi. Chule Sainik entrance tou nom ho a dia jong special class um ding ahi. JNV Sainik Coaching a din Edutrack Coaching Center hin join un, hin join un. Details a hetbe nom nei hon, contact number 9862800794 or 7629978077 a nahin contact thei u ahi. Kakipah e.